Muy buenas a todos. Bueno, el video de hoy me llegó este aparatito. eh, es un mini amplificador con el problema que cuando lo encendemos, funciona todo, pero cuando lo encendemos, no sé si se llega a escuchar, y cuando lo apagamos, miren, escuchen el ruido que hace. Bueno, vamos a sacarle los tornillos que están atrás. Y vamos a seguir con el video. Bueno, acá vamos a sacar estos dos tornillos. Para sacar lo que es la fuente, ¿no? Como verán, tiene un transformador. Acá está la fuente. Esto va para el lado del ecualizador y el Bluetooth. Lo que vamos a hacer, vamos a desconectar los cables del Bluetooth, del driver y esta flechita que va acá, que es el auxiliar, para ver si el problema sigue. Bueno, ya desconecté todos los cables. Dejé solamente la alimentación del transformador, la fuente y el cable que va al parlante. Este cable va allá adentro donde está el parlante. Vamos a ver si sigue, qué es lo que pasa. Vamos a prenderlo. El ruido todavía sigue. No mucho, pero lo hace. Bueno, he revisado los capacitores. Están muy bien, muy buenos todavía. Todos los capacitores están buenos, no vi nada raro. Los condensadores también los revisé. Nada en corto, nada. Acá es como si fuera que hay una resistencia que se recalentó, pero no. La medida todavía está buena. Voy a probar. Primero voy a sacar estos dos diodos. Voy a probar estos dos diodos. Voy a sacarlo, voy a soldarlo y voy a probar si estos diodos están buenos, porque me están rectificando, o sea, están rectificando, pero me está marcando un valor fantasma. Así que lo voy a sacar para ver si realmente están buenos. Y si no, vamos a tener que ir acá a estos transistores, que no sé si son NPN o PNP, y sacarlos para ver cómo están. También para medirlo. Papel resistencia y diodo están muy buenos. No hay nada. Y lo único que los queda. Si no, bueno, ya el problema del mismo amplificador, el mismo transistor de amplificación, ¿no? Porque si estamos conectando esto solo y el problema persiste, quiere decir que es un problema de la fuente. Bueno, gente, he removido los diodos, nada, no encontré nada, andan perfecto, los 5 diodos que están ahí. Este es un regulador 7805, 5 voltios regula. La única que me queda acá es revisar, ahora voy a sacar esos dos transistores, que no sé qué son. Y porque otros ya ya he revisado todo y no le encuentro, no le hallo cuál es el problema que provoca esa señal, ese voltaje que le manda el parlante. Este también lo revisé, que acá se conecta el parlante, nada. Este también lo revisé, que es el mismo, un DOA 104J, este es el mismo. No se ve bien porque tiene la goma, más o menos se ve, pero tiene la goma esta, el plástico que le ponen. Y nada, revisé todos esos diodos que están ahí, las resistencias, no hay nada en corto, nada. Estas dos resistencias que están acá también, que son estas, tampoco. Este capacitor, que no tiene polaridad.
De este lado lo mismo. Así que lo único que me queda es revisar estos dos transistores. A ver en qué estado están. Y bueno, a ver si tenemos suerte. Bueno, he sacado los dos transistores que están ahí, que son reguladores. Son los... Ahí se llega a ver. Bueno, el tema es que estos están buenos. No es esto. Todos son iguales. Estos están buenos. No están en corto nada. Voy a seguir buscando. A ver que, disculpe que no hago mucho detalle, porque si no el video se hace muy largo y la gente mucho no le gusta, ¿viste? Que si alguno quiere más que todo detallado, se hace un video de 20-30 minutos y no. Así que bueno, voy a seguir buscando, después vamos a ver si encontramos, si podemos, si tenemos suerte de que no es el mismo integrado, ¿no? Este que está acá. El amplificador es. Bueno, he buscado todo, ya busqué todo lo que podía llegar a fallar, pero no. Este tiene un problema ya en este circuito integrado de amplificación. Habrá que cambiarlo. No creo que el dueño quiera hacer cambiarlo, porque a pesar de que lo único que tiene es esa falla nomás, después el equipo anda bien. Así que va a esperar seguro que se dañe del todo. Y bueno, gente, ¿qué va a hacer? Le pusimos toda la onda, pero bueno, no tuvimos suerte. Hasta acá vamos a hacer el video nomás, fue cortito nomás, hasta ahí. Bueno, yo ahora me voy a poner a armar todo de vuelta. Y bueno, que tengan una linda fiesta. Recién el año que viene vamos a empezar a hacer otra vez videos, vamos a ir con los videos. Hasta acá vamos a parar. Así que pasen linda fiesta.